pemirsa, saya agak penasaran ini dengan beberapa fasilitas parrot yang belum saya coba ya. Ada apa namanya, tracking, follow me yang kayak di DJI juga ada, terus sama ada waypoint. Nah, cuman waypointnya ini katanya bedanya tuh dia dari bisa di setting sebelum drone-nya terbang ya, nanti kita coba ya. Cuman untuk vlog kali ini saya ingin mencoba dasar dulu, yaitu saya penasaran kalau di DJI Go 4 gadget saya yang lama nggak bisa saya pakai, kayak Samsung Galaxy S4 saya tuh nggak bisa dipakai. Terus saya juga punya Samsung Note 10.1 yang zaman dulu itu juga nggak bisa dipakai di DJI Go 4. Nah, saya mau coba di Parrot Free Flight 6 di aplikasinya, mudah-mudahan bisa. Yang nggak tahu dicoba aja. 2 hari ini Kota Malang mulai sepi dan mendung terus. Mungkin karena penduduknya tidak sepadat biasanya. Hanya yang sudah pulang kampung mahasiswa-mahasiswa, jadi agak kosong, lalu lintas nggak macet. Maaf nih pemirsa kalau mata saya merah, maklum ini masih dalam bulan puasa, mungkin saya agak dehidrasi jadi mata merah. Mau laundry dulu, laundry. Di sebelumnya saya juga harus ke kampus ini, katanya dapet THR, ya nggak tahu sih. Saya kan bukan dosen tetap, dosen LB, nggak tahu bener apa nggak, cek aja. Sepi sekali. Saya tuh kalau misal, walaupun saya juga dosen di sini LB, biarpun LB, tapi saya tetap kalau mau nerbangin drone di kampus ya nggak bisa sembarangan juga, harus bilang dulu sama satpamnya. Iya, memang prosedur menerbangkan drone begitu, kita harus minta izin dulu sama yang punya lahan. Duh, penuh parkirnya. Ternyata dapet. Lumayan. Oke, sekarang lanjut ke yang mau saya coba ini, Samsung Galaxy S4. Lah, baterai tinggal 34%. Sama, ini yang Samsung 10.1 sudah saya install semua, Free Flight 6. Kalau DJI Go 4 nggak bisa. DJI Go 4 dua-duanya ini langsung nutup sendiri layarnya. Kalau ini saya nggak tahu, kita coba aja. Oke, karena masih harus dicas dulu, jadi saya pakai yang ini ya. Bisa pemirsa. Wah, menyenangkan sekali. Saya nggak pernah nyangka kalau tab saya ini bisa buat nerbangin drone. Ya ampun. Jadi saya nggak usah beli iPad yang mahal-mahal, nggak usah beli tab yang sampai, wah ini, ya ampun, ini jadul masih bisa dipakai loh. Wah, Parrot. Terima kasih Parrot. Coba tes terbang ya.
ini nanti bagi Anda yang punya ya, iPad lama pun saya yakin bisa kok. Karena ini jauh lebih lemah dari iPad 2. Ini setara iPad 1, mungkin di bawahnya iPad 1. Anda yang udah punya ini atau apa, Anda pakai Parrot, Anda harus bersyukur, beruntung bisa dipakai itu gadget-gadget lama. Ini tinggal dibeliin mounting, ada yang jual mountingnya. Jadi ditaruh di atasnya sini. Langsung kalau ini langsung, nggak susah. Jadi sangat mendukung. HP lawas saya bisa dipakai, Android lawas saya. Aduh, berarti batasan untuk penggunaan smartphone pada Parrot Anavi itu sangat-sangat kecil. Hampir kayaknya gak ada batasan deh. Kayaknya semua Android bisa ini. Iya, semua Android bisa ini. Mendung, mau hujan. Nggak tahu kenapa. Ya mungkin karena memang sudah terlalu jadul ya. Jadi pemirsa, untuk Galaxy S4, Samsung Galaxy S4 kurang. Mungkin Samsung Galaxy S5 yang kuat. Tapi yang jelas ini sebelumnya nggak pernah sebelumnya nggak pernah bisa saya pakai untuk menerbangin drone. Parrot dia bisa. Jadi kalau Anda ingin punya display yang besar, yang lebih profesional, Anda nggak perlu mahal-mahal pakai iPad Air atau iPad apa yang mahal-mahal, itu nggak perlu. Ini aja bisa. Ini mungkin sekarang harganya berapa nih? Ini udah nggak laku, ini udah zaman, ini cuma 500.000. Aduh, nggak kuat suaranya, ribut banget itu kalau di luar karena di pinggir jalan. Setiap bulan Ramadan itu ada fenomena motor-motor berknalpot aneh ya, kenceng banget, banyak banget, nggak tahu kenapa, hanya di bulan puasa. Godaan mungkin ya, godaan. Untuk vlog berikutnya pemirsa, saya akan membahas mengenai Follow Me dan Flight Plan. Ini bayar Rp15.000 aja sih, Rp15.000 masing-masing, jadi Rp30.000. Ya nggak mahal kok dibanding harga drone-nya 10 jutaan ya, Rp30.000 nggak mahal. Next vlog ya. Macet ya. Dan THR saya langsung seketika habis hari ini karena saya beli lensa buat Canon saya. Beli dari Mas Gatot ini. 650.000. Ya, THR-nya lewat, wes. Tapi nggak apa-apa, saya jadi punya lensa karena saya juga butuh lensa 50 mm untuk Canon saya untuk main-main bokeh. Kalau beli baru mahal, dapat second. Makasih Mas.